Mar a luam ar hana, réitíonn na Aidiacht leis an anamachal. Má bhíonn an tanam ocail san Uimhir Iolra, bíonn Aidiacht san Uimhir Iolra chomá. Seo na hara is gá dhéanamh ar Aidiachtaí san Iolra. Cuireann tú le hadiachtaí a chríochnaíonn ar chun san leathan san Uimhir Utha. Teach mór, tithe móra. Cuireann tú le hadiachtaí a chríochnaíonn ar chun san craol san Uimhir Utha. Go bín, go honna binne. Ahraíonn bhfad IL go bhfad LA. Duine simúd, bína simúla. Ahraíonn IR go RA. Lá dachar, léionnta dachra. Ní ahraíonn Aidiachtaí a chríochnaíonn ar chota san Uimhir Utha. Cóta buí, cótaí buí. Tá gá éascachtán, bra agus te. Duine bra, dína bratha. Ihe he, íhénta teo. Ní bhíonn na rialacha a bhain le frinscnach baninscnach i gceist san Iolra. Ní bhíonn sé bhfuil ar Aidiacht a chomháin má chríochnaíonn an tanamachal tá teach rompa ar chun san craol san Iolra. Duine mo cleachta beag ar na rialacha seo. Ahraíonn Aidiacht más gá. Táilí mód a mór. Táilí mhóra. Tithe mód a das. Tithe dasa. Arán mód a fada. Arán ada. Na hirsí mód a date. Na hirsí date. Na cóid mód a céine. Na cóid chéine. Na leathannaí mód a déarnach. Na leathannaí dhéarnacha. Na fíor mód a cróga. Na fíor chróga. Na hábhar mód a dachar. Na hábhar dheacra. Na leabhar mód a casta. Na leabhar chasta. Na húla mód a glas. Na húla glasa.